לאמיר גיין, די היינטיגע בלאט איז דף ק"ח, מען גייט שוין אנהייבן יש נוחלין, אונז דארפן נאר ענדיגן די די משנה, so אונז האלט מיר דא אזוי, זאגט די הייליגע משנה דף ק"ז עמוד ב' די לעצטע משנה, האומר לחבירו חצי שדה אני מוכר לך. דאס איז בעצם משלים די לעצטע פאר פרקים וואס מען האט געלערנט ביז יעצט, וואס דאס אלץ איך האב דיך יענץ פארקויפט, איך האב דיך דאס פארקויפט, וואס איז included וואס איז נישט included, המוכר את הבית, המוכר את הספינה, המוכר פירות, בית כור עפר אני מוכר לך, ס'אלץ ווען איך פארקויף א מענטש עפעס, איך פארקויף א חמור, אדער א בית המרחץ אדער א בית הבד אדער anything וואס איז included וואס איז נישט included, דאס איז געווען די נושא וואס מ'האט געזען ביז יעצט און בעצם אונז גיימיר דאס יעצט צוענדיגן, און ס'ענדיגט זיך מיט אזא מין מעשה, האומר לחבירו חצי שדה אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א האלבע פעלד, וועלכע האלב איך ווייס נישט, א האלבע פעלד איז די הלכה משמנין ביניהם ונוטל חצי שדה, נארמאל משמנין ביניהם מיינט מ'שאצט, מ'שאצט און ער געבט אים די האלבע פעלד. אויב ער זאגט חצי בדרום אני מוכר לך, איז נארמאל וואלסטו פארשטאנען, באקומט ער חצי שבדרום, אבער די הלכה איז דא דא אויכעט משמרים בעיניים ונוטל חצי בדרום. לכאורה נוטל חצי בדרום, לאז אויס די משמרים בעיניים, וואס איז די function פון די משמרים בעיניים בכלל? און דאס וועט מען זען אין די גמרא. והיא, און די מוכר, part פון included אין די sale, ער דארף include ן חריץ, מקום, I'm sorry, מקום הגדר, חריץ ובן חריץ, וכמה חריץ שישה טפחים ובן חריץ שלושה. so, ווען איך פארקויף דיך א פעלד, האב איך דיך נישט נאר פארקויפט א פעלד, איך האב דיך פארקויפט א פעלד, איך די מוכר דארף דיך supply ען מיט די area פון די fence, און נאך די fence קומט א גרויסע, א גרויסע חריץ, א חריץ איז א א ditch אזא, א גרויסע חריץ מיט א קליינע חריץ. די גרויסע איז ברייט א אמה, די קליינע איז ברייט א האלבע אמה. okay? דאס איז included וואס די מוכר פארקויפט. so דאס איז די הלכה אין אונזער משנה. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לוקח נוטל כחוש שבו. אלא, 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 זאג אביסל שטילער, דו ווייסט דו confuse ט מיך. so אויך איך לערן מיט דיין זון, און דיין זון focus ט, so פארשטייסט מ'דארף דאס. איז שטייט אזוי, ווען איך פארקויף דיך א האלבע פעלד, זאגט רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לוקח נוטל כחוש שבו. so די פעלד איז א גרויסע פעלד, ס'איז צוויי acres. צוויי acres, לאמיר רעדן אין א case, איין acre איז א' א', איין acre איז בית minus. okay? so די פעלד האט האט חלקים וואס דו קענסט דא איינפלאנצן גוטע זאפטיגע tomatoes מיט גוטע oranges, און די אנדערע חלק איז שוואכע quality, נאכאמאל דו קענסט איינפלאנצן זאכן אבער שוואכע זאכן, קענסט איינפלאנצן בונדלעך לאמיר זאגן, בונדלעך נעמט נישט קיין דארפסט קיין גוטע קרקע, so meaning די חילוק איז דאס קאסט 2000 דאלער א square foot, דאס קאסט 300 דאלער א square foot. וואס די הלכה? די הלכה איז אז די מוכר האט געזאגט ער פארקויפט א האלבע פעלד, קען ער געבן פאר די לוקח די בונדלעך, דאס קען ער אים געבן. אזוי זאגט רבי חייא בר אבא בשם רבי יוחנן. אבער די back story איז אז אמר ליה רבי חייא בר אבא לרבי יוחנן, ווען רבי חייא בר אבא האט מקבל געווען די הלכה פון רבי יוחנן, האט ער אים צוריק געפרעגט והא אנן משמרין ביניהם תנן. דו זאגסט אז ער קען אים געבן די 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 אנדערע די שוואכערע האלב, אבער נישט דאס שטייט אין די משנה, אין די משנה שטייט משמרין ביניהם, משמרין ביניהם מיינט אז מען שאצט, מען האנדלט, איז אויב אזוי איז איז ווי קען ער אים נאר געבן די די ביליגערע האלב? אמר ליה אדאכלת כפנייתא בבבל תרגימנא מסיפא. דקתני סיפא ח איז ערשטנס דא א געוואלדיגע insult, און דער insult איז זייער מתאים פאר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט זייער נישט ליב געהאט די בני בבל, ער האט געהאלטן אז זיי זענען נישט קיין בני תורה, און אויך אז זיי האבן, בקיצור ער האט געהאט אסאך אסאך גרויסע טענות אויף די בני בבל, ס'איז דא גמרות, whatever, ס'איז דא גמרות אין סנהדרין און שבת, ווי ער ווי ווי ער בארעדט די בני בבל, מצד שני ווען זיינע תלמידים האבן בארעדט די בני בבל, האט רבי יוחנן זיך יא אנגענומען פאר די בני בבל, בקיצור רבי יוחנן האט זייער א א א א נישט געשמאקע relation מיט די בני בבל, איז דא זאגט ער ווען ווען דו האסט געגעסן דיינע תמרים דארט אין בבל, ווען דו האסט דיך אנגעפראסן, האב איך שוין געלערנט די משנה, דאס איז בעצם די equivalent פון די שטאפגענז אין בעלז כידוע ואין כאן מקומו להאריך. על כל פנים, איז ווען דו האסט נאך געגעסן דארט אין בבל האב איך געלערנט איז אזוי פארוואס דקתני סיפא חצי בדרום אני מוכר לך משמרין ביניהם ונוטל חצי בדרום ואמאי משמרין ביניהם וחצי בדרום אמר ליה פרעגט ער אים א מורא'דיגע קשיא meaning אזוי די משמרים אין די משנה מוז מיינען עפעס אנדערש קען מיינען נארמאל מ'שאצט אז לאמיר זאגן צוויי יורשים צוויי שותפים מוז משמרין און דאס קען נישט זיין אז ס'מיינט דאס ווייל וואס שטייט חצי בדרום אני מוכר לך נעמט ער, מ'איז משמרין נעמט חצי בדרום. נעם ארויס א tape measure, measure וואס חצי שבדרום איז און deliver אים חצי שבדרום. וואס איז א נפקא מינה וואס דא גייט פאר? אלא איז מוכרח צו זאגן. אז ווען איך זאג דיר חצי בדרום האב איך דיך נישט געמיינט צו פארקויפן חצי בדרום, וועגן דעמאלטס האסטו גענומען א tape measure. ניין, איך האב געמיינט חצי בדרום מיין איך די value פון חצי שבדרום, דאס פארקויף איך דיך. לאמיר זאגן חצי שבדרום איז אלף אלף. מיינט נישט איך דארף דיך יעצט געבן די אלף אלף פון חצי שבדרום, ווייל אויב יא וואלט איך דיך געקענט געבן חצי שבדרום. על כרחך מיינט עס אז די חצי שבדרום איז value, שכוח, אז די חצי שבדרום איז value, לאמיר זאגן די אלף אלף פון חצי שבדרום איז 30,000 דאלער, קען איך דיך יעצט געבן 30,000 דאלער anywhere אין די פעלד. יעצט, ס'איז דא דא א פראבלעם, פארוואס? ווייל אויב חצי שבדרום, לאמיר זאגן אין די case איז מער valuable, איז איז אין חצי שבצפון איז נישט דא גענוג, ווייל חצי שבדרום איז אלף אלף, חצי שבצפון איז בית minus, איז חצי שבצפון האט נישט גענוג צו compensate ן פאר חצי שבדרום. וואס טוסטו? דאס מיינט משמרים עיניים. משמרים עיניים מיינט okay, so אין אזא case, so לאמיר זאגן די חצי שבדרום case וועט עס ארבעטן ווייל די די חצי שבדרום איז די ביליגערע part. אבער לאמיר זאגן די רישא, ווי איך זאג דיך חצי שדה אני מוכר לך, און איך האב דיר נישט געזאגט וועלכע, איז דעמאלטס וואס ס'מיינט איז אז די די פעלד, די צוויי acres אין total איז ווערט 60,000 דאלער. יעצט, square footage, 20 feet איז ווערט 40, און די אנדערע 40 איז ווערט 20. Right? So ווען איך זאג די חציו מיינט מיינט עס האלב פון די value פון די פעלד. וועלכע האלב? די גאנצע 40 garbage square feet און 20, און נאכדעם א sliver פון די אנדערע. דאס מיינט משמרין עיניים. משמרין עיניים מיינט, משמרין איז נישט מלשון שאצן, ווי דער רשב"ם זאגט, ס'מיינט מלשון שומן, עס איז מלשון פעט. אז די פעטע חלק פון די קרקע גייט מען split ן צווישן זיי. אפילו ער זאגט אים לדרום קען ער אים געבן לצפון. 100%. ווען ער זאגט אים לדרום מיינט ער אז די value פון חצי שבצפון, פון די חצי שבדרום, די value קען איך דיך געבן. ווי קען איך דיך געבן? Anywhere אין די פעלד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יעצט, די מוכר איז מקבל עליו מקום הגדר. תנא, חריץ מבחוץ ובן חריץ מבפנים וזה וזה אחורי הגדר. So לאמיר אנהייבן מיט זה וזה אחורי הגדר. So דער מוכר האט פארקויפט דא א פעלד, אין דער פעלד איז דא א fence. יעצט דער fence, די area פון די fence, און די defenses בעצם פון די פעלד, איז אלץ included אין די purchase. אברהם מאיר, וואו זיצט ער דארט? איך וויל קענען זעהן נארמאל, קום זיץ דא. איז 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 די ווען איך פארקויף דיך א פעלד איז דארף איך include ן די מקום הגדר און נאך די גדר, meaning אחורי הגדר איז דא אזוי, איז דא א בן חריץ, א קליינע ditch, וואס איז 3 טפחים ברייט, נאכדעם איז דא א טפח, און נאך די טפח איז דא נאך א ditch, א ברייטערע ditch פון 3 טפחים. וואס איז די functions פון די אלע ditches? כדי שלא יהא חיה קופצת, אבל אז א חיה, ס'דא געוויסע chipmunks מיט געוויסע skunks, איך ווייס נישט וואס זיי זענען, זיי זאלן נישט קענען אריין jump ן אין די פעלד, so וועגן דעם מאך א ditch, so אז זיי זאלן נישט קענען אריין קומען און I guess over jump ן די fence. So זאגט די גמרא וליעבד חריץ ולא ליעבד בן חריץ, אויב דו מאכסט א גרויסע חריץ, וואס דארפסטו מאכן א קליינע חריץ? זאגט די גמרא ניין, איידי דרווח קיימא בגויה וקפצה, ווייל די גרויסע חריץ איז צו גרויס, so היות ס'איז אזוי גרויס קען ער אריינגיין אין די חריץ און פון דארט אריין launch ן אין די פעלד. זאגט די גמרא וליעבד בן חריץ ולא ליעבד חריץ, okay, so וויאזוי מאכט נאר א שמאלע, וואס דארפסטו א גרויסע? זאגט די גמרא ניין, איידי דקטין קיימא אסתתיה וקפצה, איז היות ס'איז קליין קען עס שטיין אויף די אויף די אנדערע זייט, און דאס און פון דארט אריין טאנצן. זאגט די גמרא איז וכמה בן חריץ, וכמה בין חריץ לבן חריץ טפח. So וועגן דעם מאכסטו אזוי, מאכסט א ברייטע ditch וואס איז גרויס א אמה. יעצט דאס גייט stop ן רוב חיות ווייל זיי קענען נישט אריין whatever, so דאס גייט stop ן אסאך. נאכדעם מאכסטו א טפח, און נאכדעם מאכסטו נאך א קליינע פון 3 טפחים, און נאכדעם קומט די גדר, און דאס וועט stop ן מער ווייניגער, און נאכדעם קומט א גדר obviously. דאס וועט stop ן אלע חיות און גרויסע און קליינע וואס קומען אריין. יעצט גייען מיר אנהייבן א נייע פרק יש נוחלים, און אונז גייען מיר רעדן פון מענטשן שטארבן פאר די נעקסטע 60 בלאט. So, אלע הלכות וואס האט צו טון מיט ירושה, מיט א will, מיט צוואות, דאס איז סתם אזוי, ס'איז זייער זייער א וויכטיגע זאך, סתם א וויכטיגע זאך צו רעדן מיט, ווייל ווען ווען א מענטש reach ט א געוויסע עידזש, ווי א מוהל, ווען א מוהל reach ט א געוויסע עידזש קען מען שוין נישט רעדן מיט אים ווייל זיי ווייל זיי כאפן נישט זיי דארפן stop ן, ווען א מענטש reach ט א געוויסע עידזש קען מען שוין נישט רעדן מיט אים וועגן שרייבן א צוואה, ווייל ס'מיינט אז ער מיינט אז יעדער איינער דאס, אבער למעשה, החכם עיניו בראשו, ער וויל ער וויל זאל זיין שלום ביי זיינע קינדער, זאל שרייבן א נארמאלע צוואה ווען ער נאך געזונט און שטארק, אזוי זאל נישט צוקומען צו א situation ווי ער וועט ווערן אלט און מען וועט נישט קענען רעדן מיט אים וועגן דעם. און א מענטש ווייסט גארנישט, און פארקערט, א מענטש ארבעט דאך נאר צו האבן געלט פאר די קינדער, און וואס וועט ער האבן ער לאזט איבער געלט אז די קינדער זאלן זיך הרג'נען, און ס'איז, וויפיל מענטשן קענען משפחות זענען פארווייטאגט, ס'איז unbelievable, אסאך מאל ס'איז דא ירושות, פארקערט, ווען ס'איז, בפרט ווען ס'איז נישט דא קיין געלט, דארט איז דא די, די, דארט, דארט איז דא די מחלוקת, די טאטע האט איבערגעלאזט איין נאריש הויז, ס'איז ווערט א האלבע מיליאן דאלער. וואס? ניין, אויב ס'איז דא א צוואה וואס איז legally binding, איז it is what it is, what are you gonna do? It is what it is. ס'געט סאך ווייניגער פלאץ, דארפסט פארשטיין, אויב ס'דא א צוואה, און א צוואה טוט מען fairly, מ'געט פאר די זין, מ'געט פאר די טעכטער, מ'געט פאר יעדעם איינעם, מ'וועט רעדן יראת שבת, מ'וועט רעדן פון אלע זאכן, אבער ווען מ'מאכט א צוואה צעטיילט מען עס, א טאטע האט דאך ליב אלע זיינע קינדער, האפענטליך, און ער וויל עס צעטיילן אויף א וועג ווי ווי ס'וועט זיין fair און ס'וועט זיין גוט, יעצט, אויב אויב איין קינד האט care גענומען מער פון אים פאר ער איז געשטארבן, אין די לעצטע 20 יאר, קען מען אייביג צושרייבן אז דער קינד זאל באקומען נאך א זאך, whatever, די זאכן קען מען אייביג טון, און מען שרייבט א צוואה אויך, גיבט מען פי שניים פאר די בכור אזוי ווי מען דארף טון, מען טוט זאכן וואס מען טוט, יעצט again, וואס א מענטש קען טון איז ער קען set ן aside amount פון געלט און פון דא גיבט ער זיין פי שניים, ס'איז דא זאכן וואס מען קען ארבעטן מיט, אבער דאס טוסטו ווען דו ביסט געזונט און שטארק, ביסט 45 יאר אלט, דו פלאנסט נישט צו שטארבן יעצט, שרייב א צוואה ווי א נארמאלער מענטש. ס'איז סתם, ס'איז א, יא, יא, א מענטש איז, יעצט, נאכאמאל, איינער האט נישט קיין הויז, און האט נישט קיין ביזנעס, האט נישט קיין גארנישט, ער ווערט געלט, איז דעמאלטס, אפילו דעמאלטס, שרייב א צוואה, זיי. בכור נישט קיין פי שניים פון חובות, נישט דאס איז זאך. א בכור באקומט יא פי שניים פון די חובות, ווען ער ירש'נט פי שניים פון די properties. דעמאלטס באקומט ער פי שניים פון די חובות. פיין, יעצט לאמיר גיין רעדן פון ירושה אביסל. וויאזוי ארבעט ירושה? So מ'גייט נישט געבן א גאנצע שמועס, מ'וויל א קלארע הקדמה פון הלכות ירושה, דא צוויי גוטע מראה מקומות, דריי actually. רמב"ם, און ארטסקרול, און די גרויסע רבי, רבי סרולי, האט א beautiful beautiful הקדמה אויף יש נחלים, און רבי סרולי בורנסטין. איז unbelievable, בקיצור. איז איז ער האט אויך דארט א שיינע הקדמה אויף יש נחלים, עיין שם. אבער די basic, די basic system וויאזוי ירושה ארבעט איז אזוי. א מענטש שטארבט, מען גייט אלעס זען, so ס'איז נישט דאס, פשוט די סדר זאל זיין קלאר. א מענטש שטארבט, גייט אלעס אריבער צו זיינע זין. Okay, זיין זון באקומען אלעס, קיינער אנדערש באקומט גארנישט. זיין זון באקומט אלעס. וואס אויב ער האט נישט קיין זון? צו וועם גייט עס? די טעכטער. יעצט, ניין, I'm sorry, נישט גוט געזאגט. איינער האט נישט קיין זון, גייט עס צו זיינע זון'ס יורשים. אייביג. meaning אזוי, אפילו דער זון לעבט שוין נישט, ס'גייט אייביג גיין צו די נעקסטע דור. אויב דער זון האט קינדער, אדער זונען אדער טעכטער, נישט קיין נפקא מינה. ס'גייט אייביג אראפגיין צו די נעקסטע דור. So איינער שטארבט, גייט עס צו די זון. די זון לעבט שוין נישט, גייט עס צו די זון'ס זון. יעצט, וואס אויב די זון האט נישט קיין זון? So יעצט לאמיר צוריק גיין צו די טאטע, נאכדעם וועלן מיר זען, דו קענסט apply ען copy paste. So וואס איז אויב איינער האט נישט קיין זון, גייט עס גיין צו זיינע טעכטער. Okay? האט נישט קיין זון גייט עס צו די טעכטער. Whatever, יא, גערעכט. ניין! האט נישט קיין זון, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין זון, ווייל אויב האט ער געהאט א זון, דעמאלטס איז נישט קיין נפקא מינה צו דער זון האט זון אדער טעכטער גייט עס גיין צו זיי. יא, יא, that's my point. וואס קומט, נאכאמאל, וואס גייט זיין איז, אז אויב ער האט א אייניקל, אויב דער זון האט נאר געהאט טעכטער און דער טאטע האט נאר געהאט טעכטער, גייט עס גיין צו די אייניקל טאכטער נישט צו די טאכטער. פארוואס? ווייל די זון האט יורש געווען איז געגאנגען צו זיין טאכטער. Okay? זייער גוט. יעצט איז די די טאטע געשטארבן, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין זון, ער האט איבערגעלאזט א טאכטער, גייט עס גיין צו זיין טאכטער. אדער אירע יורשים. Right? So, די זון, זיינע יורשים, ערשט די זון פארשטייט זיך, נאכדעם זיין, אויב ער לעבט שוין נישט זיינע יורשים, ער האט נישט קיין זון, גייט עס גיין צו זיין טאכטער, אויב האט ער נישט קיין טעכטער, אויב meaning אויב זיי לעבן שוין נישט גייט עס גיין צו זייערע יורשים. וואס געשעט אויב ער האט נישט געהאט קיין קינדער, נעבעך איינער געשטארבן אן קיין קינדער, וואס איז דעמאלטס? So אין די תורה שטייט, אה, און ביידע זענען גערעכט, ווייל אין די תורה שטייט ס'גייט צו זיין ברודער, למעשה אונז גיימער היינט לערנען דף אז ס'גייט צו זיין טאטע. די גמרא דרש'נט די פסוק ס'גייט צו זיין טאטע. So, וואס גייט געשען איז, ס'גייט צו זיין זון, האט נישט קיין זון גייט צו זיין טאכטער, האט נישט קיין טאכטער, גייט עס צוריק ארויפגיין צו זיין טאטע. אויב זיין טאטע לעבט. וואס אויב דער טאטע לעבט נישט? דעמאלטס וואס גייט געשען איז, copy paste. וואס גייט געשען איז דעמאלטס, דעמאלטס treat מען די טאטע כאילו ער איז יעצט געשטארבן, און גייט מען צוטיילן זיין ירושה. ווי אזוי צוטיילט מען זיין ירושה? אויב האט ער זון גייט צו זיינע זון, אויב האט ער טעכטער גייט צו זיינע טעכטער. די זעלבע זאך. Okay, so די סיסטעם איז זייער פשוט. זון טאכטער, ס'איז נישט דא גייט ארויף א דור און נאכדעם treat מען עס כאילו נאכאמאל די זעלבע זאך. אויב האט ער א אנדערע זון גייט צו זיין אנדערע זון, אויב די אנדערע זון לעבן שוין נישט גייט זיין צו זייערע קינדער. ביז ראובן בן יעקב. Okay, דאס איז די, וועגן דעם יעדע איד האט יורשים. Right, דאס איז וואס די גמרא זאגט, אז יעדע איד האט יורשים, חוץ פון א גר. פארוואס? ווייל דו גייסט אייביג ארויפגיין נאך א דור, און דו גייסט טרעפן א cousin. Right? דו גייסט קיינמאל נישט דארפן ארויפגיין מער ווי דריי פיר דורות, און צו קענען טרעפן, exactly, די cousin גייט דיך טרעפן, גוט געזאגט. מיין חברותא פלעגט נישט אויפהייבן די phone אינמיטן לערנען, פלעגט זאגן אזוי, אויב וויל ער מיך געבן געלט, נו, עט ער אנקומען צו מיך, אויב וויל ער פון מיך געלט, וועט ער זיכער אנקומען צו מיך. פיין, איז איז דאס איז די סיסטעם פון ירושה. איין מינוט. למעשה וואס שטייט דא איז, איז ירושה ארבעט נאר מיט, ס'איז דא א יסוד משפחת האב קרויה משפחה, ואין משפחת האם קרויה משפחה. דאס מיינט אז די מאמע זייט פון די משפחה בנוגע שבטים און נחלות און אלע זאכן וואס קומען מיט דעם, איז הייסט נישט קיין קרובים בכלל. So, ווען א פרוי שטארבט, ווער ירשנ'ט איר? So איר מאן ירשנ'ט איר, דער הייסט דער אן, איר מאן ירשנ'ט איר, אבער בעצם לאמיר זאגן, אירע קינדער ירש'ענען איר, right? איין מינוט, אירע קינדער ירש'ענען, קינדער ירש'ענען די מאמע, right? ווי אזוי ארבעט די ירושה פון די מאמע? פונקט אזוי ווי עס ארבעט די טאטע, די זון, טעכטער. יעצט וואס גייט געשען איז, אז זון טעכטער, אויב האט זי זון, יעצט אויב האט זי נישט קיין זון, אויב איז זי single, זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, אדער איר מאן איז שוין געשטארבן און זי האט נישט קיין קינדער, דעמאלטס גייט זי גיין צו איר משפחה. Meaning איר טאטע, איר ברודערס, איר טאטע גייט איר ירש'ן נאכדעם אירע ברודערס. אבער אויב זי האט חתונה געהאט, זי האט קינדער, אפילו די קינדער לעבן שוין נישט, גייט עס גיין צו אירע קינדער'ס משפחה. ווייל וואס גייט געשען איז, אז איר קינדער גייען איר ירש'ענען, און נאכדעם גייט זי ארויפגיין צו זייער טאטע, whatever. אזוי מיין איך, יא. לאמיר זען. פיין. יש נוחלים ומנחילים ויש נוחלים ולא מנחילים. מנחילים ולא נוחלים, לא נוחלים ולא מנחילים. So ס'איז דא דריי categories. עכט צוויי. Meaning, ניין, ס'איז דא דריי, און די משנה זאגט כאילו איז דא פיר. So איז אזוי, ס'איז דא נוחלים און מנחילים. נוחלים און מנחילים מיינט ס'איז דא מענטשן וואס ירש'ענען און זיי געבן איבער בירושה, meaning מענטשן ירש'ענען זיי. נוחלים מיינט זיי ירש'ענען פון אנדערע, מנחילים מיינט זיי געבן איבער בירושה. יש נוחלים, ס'איז דא וואס נאר נעמען, ולא מנחילים זיי געבן נישט. ס'איז דא מנחילים, ס'איז דא וואס געבן, ולא נוחלים, און זיי נעמען נישט. יא? איז ביידע פון די זאכן איז די זעלבע זאך נאר די flip side. Okay? אויב איינער געבט און נעמט נישט און איינער נעמט און געבט נישט, פיין. יעצט, נאכדעם איז דא לא נוחלים ולא מנחילים. איז דא וואס בכלל זיי געבן נישט קיין ירושה קיין איינע פון די זייטן, meaning נישט זיי, נישט A ירש'נט B, basically ווי די משנה זאגט אזוי, ס'איז דא A און B, ס'איז דא אמאל וואס A און B גייט ביידע זייטן, ס'איז דא אמאל וואס A געבט פאר B און B נעמט נישט, איז דא אמאל וואס B נעמט און A און A געבט נישט, right? Whatever. און נאכדעם איז דא וואס ביידע געבן נישט איינער פאר די צווייטע. Okay? זייער גוט. יעצט וואס וואס מיינט דאס? זאגט די משנה אזוי. אלו נוחלים ומנחילים. די זענען ירושות וואס גייען דא סתרי. זיי גייען ביידע וועגן. האב את הבנים והבנים את האב. קינדער ירש'ענען פון די טאטע, טאטע ירש'ענען די קינדער. האחים מן האב, אויך נוחלים ומנחילים. Right? א צוויי ברידערס פון א טאטע, זיי ירש'ענען, זיי געבן און זיי נעמען. נישט קיין שאלה ווער שטארבט ערשט, יא קינדער נישט קינדער, אבער זיי גייען ביידע וועגן. So ברידערס, so ווער איז יורש, ווער איז נוחלים ומנחילים? טאטעס מיט קינדער און ברידערס. מן האב. Okay. יעצט, האיש את אמו והאיש את אשתו ובני אחיות, דאס מיינט, דאס מיינט אזוי, ברידערס, לאמיר אנהייבן פון אזוי, א זון פון זיין מאמע, האלא, א זון פון זיין מאמע, א זון פון זיין מאמע, א מאן און זיין ווייב, און קינדער פון די שוועסטער, בני אחות, נוחלים ולא מנחילים, זיי ירש'ענען אבער זיי געבן נישט בירושה, דאס מיינט אזוי, אויב א זון, אויב א זון שטארבט גייט זיין מאמע אים נישט ירש'ענען. זיין מאמע גייט אים נישט ירש'ענען, right? ווער גייט אים ירש'ענען? זיינע קינדער, זיין ברודער, זיין טאטע, יעדער חוץ פון זיין מאמע. יעצט, אויב א מאן שטארבט, גייט זיין פרוי אים נישט ירש'ענען, ווער גייט אים ירש'ענען? חוזר חלילה, זיין זון, זיין ברודער, דאס, נישט זיין ווייב. אבער vice versa גייט יא זיין, right? א מענטש איז יורש זיין ווייב, און א מענטש איז יורש זיין מאמע, אבער זיין מאמע איז נישט יורש פון אים. דאס מיינט נוחלים ולא מנחילים. אויך בני אחות. דאס מיינט אז ס'דא די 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 nephews, די nephews פון די, ס'איז געשטארבן א שוועסטער, לאמיר זאגן די טאטע האט א שוועסטער, די שוועסטער איז געשטארבן אן קיין יורשים, ווער גייט איר ירש'ענען? אירע nephews, right? איר ברודערס, לאמיר זאגן די ברודער לעבט נישט, איז. כ'הער נישט. ווער איך האב נישט ווער ווער האט געזאגט ווער ס'איז געשטארבן? ווער און און די שוועסטער איז געשטארבן, ווער ירש'נט איר? Right, so כ'מיין אז דאס מיינט עס. איין מינוט, געב מיך א second. איין מינוט. אה ניין ניין נישט דאס מיינט עס. I'm sorry נישט דאס מיינט עס. אה ניין נישט דאס מיינט עס, I'm sorry I'm sorry, cancel. ס'מיינט, דער רשב"ם זאגט ס'מיינט עפעס אנדערש. ס'מיינט אז די מאמע'ס שוועסטער איז געשטארבן. די מאמע'ס שוועסטער איז געשטארבן, איז ווער איז יורש די שוועסטער? איז דא איינער האט געהאט צוויי טעכטער, ווער איז יורש די שוועסטער? די מאמע האט יורש געווען די שוועסטער, right? ווייל וואס איז געשען איז אריבערגעגאנגען צום טאטע, טאטע לעבט נישט אריבערגעגאנגען צו די טאכטער. So צוויי שוועסטערס, איינס האט יורש געווען די אנדערע. יעצט וואס איז געשען איז, so וואס קומט אויס איז אז די nephews האבן יורש געווען זייער מומע. So זיי קענען יורש זיין פון זייער מומע, אבער זייער מומע קען נישט יורש זיין פון זיי. Right? זייער גוט. בעצם איז א תוצאה פון דעם אז זיין מאמע קען נישט יורש זיין. Okay, פיין. So, דערווייל האבן מיר געזען צוויי categories. מענטשן וואס ירושה גייט אין ביידע directions. למשל, טאטע מיט א זון, ברודערס, דאס גייט ירושה ביידע וועגן. Potentially. נאכדעם איז דא ירושה וואס גייט one way דאס איז any any א מאן מיט א ווייב, א זון מיט א מאמע, דאס גייט אייביג one way, די זון איז יורש זיין מאמע, די מאן די מאן איז יורש זיין ווייב, די nephew איז יורש זיין מומע, ס'גייט קיינמאל נישט די אנדערע וועג, אויב די זון גייט שטארבן גייט די מומע קיינמאל נישט, גייט נישט זיין קיין scenario וואס די מומע גייט איר יורש זיין, חוץ אויב זענען cousins מן האב וואס די גמרא גייט מענטשענען אזא זאך נישט היינט, אבער דא קומט צו א זאך וואס ס'גייט זיין א מציאות אז א מענטש זאל יורש זיין דורך די אנדערע וועג, פארשטייט זיך נישט נוגע דא ווייל זי איז יורש מצד די אנדערע זייט פון די משפחה. So לאמיר דא focus ן א מינוט. אונז האבן שוין צוויי categories, נוחלים ומנחילים, נוחלים ולא מנחילים. Okay. יעצט עכט, מנחילים ולא נוחלים איז exact די זעלבע זאך ווי נוחלים ולא מנחילים, right? ווייל וואס מיינט מנחילים ולא נוחלים? די זעלבע זאך וואס מ'האט יעצט געזאגט. די מאמע וואס מ'האט יעצט גערעדט. So אויב דו רעדסט פון די זוהן'ס פערספעקטיוו, ער איז נוחלים ולא מנחילים. אויב דו רעדסט פון די מאמע'ס פערספעקטיוו, זי איז א מנחילים ולא נוחלים, right? ס'איז די same exact thing. איז די גמרא גייט פרעגן וואס מ'דארף זאגן צוויי מאל. נוחלים ולא מנחילים, די זעלבע זאך, האשה את בניה והאשה את בעלה, ואחי האם, זיי זענען מנחילים ולא נוחלים, האסט ברידערס וואס זענען ירושה, וואס זענען ברידערס מן האם, משה וועט דיך זען א לאנגע צייט. ניין בכלל, זייט ראש השנה האב איך נישט געזען. מנחילים ולא נוחלים, וואס מיינט מנחילים ולא נוחלים? הם צוויי ברידערס אחים מן האם, אויב דו האסט ברידער וואס זענען אחים מן האם, so זיי זיי ירש'ענען נישט איינער דעם צווייטן, יא, meaning אזוי, זיי געבן, זיי האבן אנדערע טאטעס, זיי האבן אנדערע טאטעס, זיי זענען לא נוחלים ולא מנחילים. ניין, די משנה זאגט דאך נישט אזוי. יא, אחים מן האם, אוי יא, ואחי, I'm sorry, אחי האם איז מנחילים ולא נוחלים, זייער שיין. דאס איז די flip side פון פריער. אבער אחים מן האם לא נוחלים ולא מנחילים. Gorgeous. Okay? So אונז האבן דריי categories. דריי categories. ירושה וואס גייט ביידע וועגן, וואס דאס איז ברידערס, זון מיט א טאטע וואס גייט ביידע וועגן. One way ירושה, דאס איז א מאמע צו אירע קינדער, אדער די מאמע'ס ברידערס מיט זיי מיט די nephew, אדער א מאן מיט א ווייב, וואס דארט די מאן איז יורש, די זון איז יורש זיין מאמע, אבער די מאמע גייט קיינמאל נישט יורש זיין איר זון, די ווייב גייט קיינמאל נישט יורש זיין איר מאן, און די ברידערס און די מאמע גייען קיינמאל נישט יורש זיין זייער nephews. און נאכדעם האסטו ברידערס פון איין מאמע נישט פון איין טאטע, זענען פרעמדע מענטשן לחלוטין בנוגע ירושה, זיי גייען קיינמאל נישט יורש זיין איינער פונעם צווייטן. זאגט די הייליגע גמרא מאי שנא דקתני האב את הבנים, אויב אונז זוכן מיר ירושה וואס גייט ביידע directions, איך פרעג דיך instinctively, זאג מיך די ערשטע מענטש וואס איז יורש, וואס זאגסטו? instinctively א מענטש גייט אייביג זאגן א קינד איז יורש זיין טאטע. פארוואס די ערשטע זאך דארפסטו אנהייבן אויף די לינקע פיס? איך פרעג דיך ווער איז יורש זאגסטו מיך א טאטע איז יורש זיינע קינדער אזוי רעדט מען? ס'איז א horrible story ס'איז א tragedy פארוואס רעדסטו אזוי? ס'באדערט פאר די גמרא ס'איז א שיינע זאך די גמרא פילט הייבסט אן ירושה רעד פון א רעד הייב נישט אן אויף די לינקע פיס און נישט נאר דעם גראדע איז דא א אנדערע קשיא וואס די גמרא פרעגט נישט און דאס איז ס'איז נישט די norm, רעד פון די norm, די norm איז אז א זון ירש'נט זיין טאטע, פארוואס הייבסטו אן מיט א טאטע וואס איז געשטארבן יונג א טראגעדיע און האט און דאס, פארוואס הייבסטו אן אזוי, זאגט פרעגט די גמרא, מאי שנא דקתני אב את הבנים ברישא, ליתני הבנים את האב ברישא, חדא דאתחילו במנין לא מתחילינן, הייב נישט אן מיט א שלעכטע מעשה, ועוד דכתיב איש כי ימות ובן אין לו. הלכות ירושה אין די תורה הייבט זיך אן איש כי ימות ובן אין לו, דהיינו אויב האט ער יא א זון מכלל הוה שומע הן אז די ערשטע יורש איז די זון. און איך פרעג נאך א קשיא, און דאס איך האב געפרעגט פריער, רעד פון די norm. דו האסט געפרעגט צוויי קשיות, איך פרעג א דריטע. נו, זאגט די גמרא, ותנא, וואס איז פשט? תנא, איידי דאתי לה מדרשא חביבא ליה. ס'איז דא זאכן וואס שטייען straight forward, עפעס וואס שטייט straight forward איז אין חומש, דארף מען נישט רעדן פון. עפעס וואס אויב איינער האט מחדש געווען א שטיקל תורה האט ער עס זייער ליב, און ממילא איז זייער proud דערפון, איז ווען מ'פרעגט אים גייט ער אייביג האבן זיין שטיקל תורה. דאס אז הוא אב את הבנים, דאס אז א טאטע איז יורש זיינע קינדער שטייט אפילו נישט אין די פסוק. ס'איז א דרשה וואס שטייט אין די פסוק מיר זעען אין א האלבע second, און היות דאס שטייט נישט בפירוש, דייקא וועגן ס'שטייט נישט בפירוש איז חביבה, און היות ס'איז חביבה איז דאס וויל ער ערשט זאגן. ווי אזוי ווייס איך עס? ווייל שטייט אזוי, אין מיין דרשה דתניא, שארו, קוק אריין בית דא אין עוז והדר שטייט אזוי, ואם אין אחים לאביו, אויב עס איז נישטא קיין ברידערס, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה. געבט מען עס פאר שארו הקרוב אליו, די גמרא גייט דרש'נען סיי שארו סיי קרוב אליו ממשפחתו. און by the way, וואס מען גייט אויסגעפינען דא איז, אז ס'איז נישט ווי ס'שטייט אין די פסוק, אין די פסוק שטייט ואם אין אחים לאביו, ס'איז משמע אז די ברידערס קומט פאר שארו. און וואס די גמרא גייט זאגן איז, שארו הקרוב אליו מיינט אז ס'איז קרוב מער פון די אח. דאס מיינט אז דער שארו, ווער איז דער שארו, גייט מען שוין זען ס'מיינט די טאטע, אז אויב basically די סדר גייט זיין אזוי, האט נישט קיין בן אין לו ונתתם נחלתו לבתו, אויב האט נישט קיין טאכטער גייט עס גיין פאר שארו הקרוב אליו די טאטע, ווי אויף וואס גייט עס ערשט שטיין ווייל ס'שטייט קרוב אליו, ער קומט קודם, פיין נאכדעם וואס גייט געשען איז גייט עס גיין צו די אחים. so לאמיר זען, דאס איז די דרשה. שארו זה האב, מלמד שהאב קודם לאחים. יכול יהא קודם לבן, זאל ער קומען אפילו פאר די זון, אפשר זאל דער טאטע קומען ערשט, אינגאנצן קודם. ניין. תלמוד לומר הקרוב קרוב קרוב היה. אז די קרוב, די א זון איז מער קרוב, איז א זון איז מער קרוב צו זיין טאטע, זענען ביידע זונען, יא? אבער בנוגע די נפטר, איז דער זון איז מער קרוב, איז אויב אזוי גייט ער ירש'ענען קודם. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. יא, פון דא גיימיר גיין, איז לאמיר, לאמיר, okay, okay, מ'וואלט געקענט, okay, פיין. שלומי וויל נישט מ'זאל לערנען ווייטער. עס וועט נישט נעמען נאך פינף, עס נעמט נאך נאך פיר מינוט. okay, so לאמיר אויסרעדן וואס האבן מיר געלערנט ביז יעצט, איז מ'האט געלערנט יעצט אז ס'איז דא ירושה וואס גייט אריבער, איז איז אזוי, פארוואס האט מען אנגעהויבן מיט פורעניות, ווייל דאס איז אתי מדרשה, וועלכע דרשה? שארו מיינט די זיידע, פארוואס און ממילא רעדט מען פון אים קודם, אגב האט מען שוין גערעדט אז שארו קומט פאר די זון, I'm sorry, פארוואס אויב אזוי קומט ער קומט פאר די ברידערס, פארוואס קומט ער נישט פאר די זון, קרוב קרוב קודם, איז די קרוב קרוב קודם סיסטעם גייט ארבעטן אז ערשט גייט די זון, אדער די טאכטער, אדער זייער יורשים, און נאכדעם גייט גיין שארו, און נאכדעם גייט גיין די ברידערס, משכם קענסט אויסלעשן. יא איך ווייס.